Hum, tá me ouvindo? Diga Miau. Meio que parei, eu comecei de novo, não sei se você pegou um novo, se você pegou o velho, se parou, se tá indo. Tá indo mesmo? Miau, miau, se você está me ouvindo, diga miau. Miau? Tá ligando, hein? Alô? Hello, Victor. Max? Max, you're alive? Of course I'm alive. We did not know this. We are... Lost, Max. Our brother was everything to us. I understand. Listen, I'm sorry about your loss. Both of you. Rodrigo was a good man. I failed him. But I was tricked. What happened, Max? I don't know. Some guys from the Crush at Prado came into the building downstairs, so while me and the security guard were dealing with them, an assassin must have come in and executed your brother. At least that's how I think it happened. No, you killed him, boy. You killed my brother. What are you talking about? I understand you're upset, but please, why the hell would I do that? To get his money, to take his money. How am I getting his money, Marcelo? Please, think. I worked my ass off for your family. I saved your life twice, or more. Right now I'm going to get Fabiana. Where is she? Where is Fabiana, eh? She's in a place called Nova Esperanza. How do you know this, Max? One of the Project Prado told me just before he died. Please, bring our sister-in-law back to us, Max. Our family is being torn apart. Não vou mentir, Nova Esperança parece um bom nome pra favela. So I guess I was finally about to go and experience the other side of Sao Paulo firsthand. The bit people try to ignore. The unpleasant memory they try to obliterate with cocktails and helicopters and parties and lines of blow, like rich fools the world over. I was a day off the sauce for the first time in years and knew I was due a hangover sent direct from Mother Nature. Parece crack, crack, mas é só segurança. Fui nessa com a peste e os bico cansa. Estressa, é claro, cansa. Whisky, neon, pouca luz, ela cansa. Aí, tô eu e meus demônios como sempre. Você sempre, cigarro, uma da frente, sem fé. Tudo que fala mente. Fundo do poço, osso, dono da docente. Amor, busquei tipo samba. I had no idea where the hell I was gonna go, so I decided to head straight for the street party that seemed to be raging. Either that or some other fool had gotten there before me and now is being ritually sacrificed. I've had better ideas, but then I've also had worse ones, like accepting this job in the first place. E aí, gringo? Get lost, kid. Eu me amarro nos States. Você precisa de ajuda, senhor? Speak English? Ah, falo sim, sem problema. Need to know if you've ever seen this girl, Fabiana. Come here for a second. Look at her. I know lots of girls. Sexy. Come on, come on. This way. Where you going? Wait a minute. Down there? É isso. Jesus. This way, come on. At least I had found myself a tour guide. Hurry, mister. The way I see it,
There's two types of people. Those who spend their lives trying to build a future, and those who spend their lives trying to rebuild the past. For too long, I've been stuck in between. Hidden in the dark. What was I really doing walking in there with my bad haircut and ridiculous shirt? Was I there to make something right? Or was I just using a messed up situation to indulge myself, grasping at some desperate delusion of control? Maybe the two went hand in hand more than I cared to admit. Come on, gringo, let's go! Agora, sai daqui! Fala-me, gringo, achou-me! A gente não tá no zoológico, ó, turista de merda! Eita. Eu vim devolver o leve solta pra cantar. Nunca esqueceu Ó, parece que vai começar. Ô papai, eu vim devolver o seu sorriso pra leve solta pra cantar. Nunca esqueceu sua paz é bela. I had stumbled into some kind of street party. This was the kind of reality Americans paid top dollar to see. Slums had become tourist attractions, places where yuppies could gawk at the endless spirit of the poor from the inside of their bulletproof buses. I felt dumb and exposed. I missed the booze. Not that it mattered, sober or drunk, I was hardly undercover. I stood out in this place like a streetwalker in a monastery. Continua andando, caralho! Que porra é essa que você tá fazendo aqui? Como que você sai entrando aqui assim? Anda, vai pra lá! What do you need, guys? What do O you que need? você tá fazendo aqui? Eu tô te perguntando! Eu te chamei aqui, porra! Easy, pal, easy. Ah, então, você é americano de merda! Look, I didn't mean any offense. Me dá só uma razão pra eu não te matar, seu americano burro! Hã? Desculpa, amigo, por favor. Passa! Ando que você tem, viado! Pega o dinheiro dele, pega o dinheiro dele! Ah, relojão, hein? Passa aqui! Anda logo! Anda logo! Filho da puta! Valeu, mano! Bem-vindo à favela Nova Esperança! All things considered, I was gonna have to look on this as a good outcome. I was deep in gang territory. These kids were raised hating clowns like me. Middle-income ass-kickers who protected the rich by shooting kids like them. First day off the sauce, and somehow I'd still ended up in the gutter. Viu? 10 minutos são abertos que isso é. Vou te mandar, vou te dar uma pomada. Aí, boa! Joga! Aí, toca pra If there was one thing I'd learned since I've been here, it was that Brazilians came out of the womb kicking a ball. And for kids like these, was their one legal chance at a ticket out of here. Ah, nossa! Passar disso. Mas já vamos ver. E você que vai fazer? Tá lindo. Sebastião! Tá na hora da janta, caralho! Quem que é esse gringo aí? Tá olhando esse gringo aí? O gringo é mais lindo que você. Tá peidando, é isso? Olá, amigo, por favor, caipirinha. Wait to sexy ladies, caipirinha. Graças. Sabe jogar palitinho, rapaz? Mostra! Pô, que isso, é a coisa mais simples. Vai lá, mostra pra ele. Você escolhe um dos 3 palitinhos, pô. Mas já vou avisando, você vai perder, malucão. Tá aí, ó. Pô, que isso, meu? Calma aí. Pega outro. Desculpa, olá. Fala inglês. I'm a little lost. Perdido? Onde, estou? Tá no lugar errado, rapá.
não comprende. I need a phone, a telephone. Bora. Publico. A gente não é centro de informação turística, não, gringo. Well, they weren't gonna help me. And who could blame them? I was a dumb American in a place where dumb Americans were less popular than the clap. If I was gonna find my way out of this mess, I was on my own. Pelo menos ele tá otimista quanto a isso, né? Salão Lace Chico. Então eles não despegavam por ele brasileiro. It looked like there was a bar up ahead. The irony was not lost on me. I figured sobriety was no use to me dead. Passo baseado. Ih, não tua vez não, passa aí, meu. Ai, tem visto a irmã do Wilson, mano? Ai, ela não tá mais garotinha não, hein? De jeito nenhum. Tá no meio lá ainda. Tem cara de bruxa, mano. Ah, não tô nem aí, cara. Só fechar o olho mesmo. Eita. Fala assim da moça não. O que esse cara quer? Aí, bela camisa, hein? Tu perdeu o busão, amigo. Por favor, busão. What is busão? Desculpa, amigo. Anjos do Novo. Hey, are you lost? In more ways than I could possibly explain. I know you. At the disco, with the gun. Yeah, you had hair back then and better clothes. Anders Dudley from Steele, North Dakota. Why on earth are you here? Well, I'm, looking for someone. What are you doing here? We came to help the cause. See, after I retired, my wife, she said I had to do something. And well, you know, I always loved kids, so I got involved in Angels of the Hill. Oh, it's a great cause, and they're really great folk. And, well, now we come down twice a year to help inoculate the children of the favelas. Yeah, simply wonderful, giving back. Whole family does it. In fact, my little girl's coming in a couple of days. Aren't you afraid? I was a cop for 25 years. And granted, Steele ain't San Paulo, but, you know, I seen things. And people are the same everywhere. Good, bad, and different. Listen, have you heard anything about a woman, about 28, rich? She was kidnapped. I heard she was being held around here. No? All right, well, good luck. All right, you too. You look like you need it. I gotta get back at it. All right, I'll say a prayer for you. Another life lesson I didn't want. O Palácio. Você é a única cachorra que só para de gritar. Vai ter hoje? Aí mais gostosa do que nunca. Velho. Pô, sai de cima de mim, meu. Ô. Maluco. Essa é a sua música agora, você quer ver? I hoped this classy-looking establishment would have a phone so I could call Passos. Either that or a gun so I could shoot myself and save these kids the bother. Telephone. Telefone, vai lá no fundo, ó. Segue em frente. When you're stuck in a foreign country and you don't know the words for reverse charges, and you're in some lonely skin joint in the middle of some poor slum having just had every last cent robbed from you, and you call yourself a bodyguard, then you know you're a loser. Hey, Matt. Can I buy you a beer? Do I know you? I don't think so. Look, if you're gonna shoot me, make it quick, I'm a little busy. If I was going to shoot you, I wouldn't waste a beer. Wait, come on, try to dry out. It's just a soda, please. Why don't you go sit down? Vai lá pra ele, chope pra mim. Bem gelado. Chope. Chope bem gelado. Interesting haircut, by the way. Meant to tell you that. Yeah, well, Wilson da Silva. Very good to meet you. nice to meet you, I think. Although you'll forgive me if I promise never to employ you as my bodyguard. You
did a great job watching after Rodrigo Bronco. Fuck you. You were set up. Bet your ass I was. Now, let me ask you something. Have you ever seen this Eu não guy? sei. É confuso. Yeah, he's a real sweetheart. Yeah, you sure put his gang Você out of fala no business. celular, But don't worry, those guys, they're a small fry. This is the guy I'm interested in. Neves. And this is his little buddy here. Milo Hegel. Pra chamar tudo. They work for this vigilante group, Crash Preto. Yeah, I know him. Well, they're very popular with right-wing politicians, like Victor Bronco. Now, you see, many years ago, he helped clear some villages on a bit of land Rodrigo Bronco wanted to develop. Rodrigo Bronco? Yes, he did some very bad things. Anyway, have you ever seen this guy? No. Maybe at the stadium. I knew you were involved in that business. You know, I wanted to investigate that, but I got an order to blame it on some local street kids instead. Tell me, what happened there? Nothing. We simply went to hand over some cash to this guy's clowns for a ransom exchange. When this guy's clowns jumped us and they shot everybody. Apart from you and your boy Passos. That's right. We had to shoot our way out of there. They let you go. It's okay, it's a little weird right now. But I know that Victor Bronco is involved in all this. I just don't know how or why. And I know that the UFE are involved in all this as well, but I just don't know how or why. And you know what's gonna happen? The moment is gonna come along when I put all these pieces together, and at that moment, someone is gonna come along and put a bullet in my head. Anyway, listen. I think you might want this. Thank you. I'll need it. And if it's Fabiana Bronco you've come looking for, I think she's up the hill. So why don't you just go get her? I don't know. I'm a cop. I mean, I'll fight corruption. I'll stand up to the rich and dumb, but if I go up that hill right now, I'll be dead in 3 minutes or less. Maybe you too, Max. You're in the jungle now. So it appears. If you survive the next hour, let's speak. You help me. And I'm gonna do what I can to help you. Good luck. I didn't know what to make of what this guy just told me. What was true and what was just someone else's convenient bullshit. Then some less than friendly locals came in and found me in the wrong mood to party. Peraí. Olha quem tá aí. E aí, gringo? O que você tá fazendo aí? No comprende. Leave me alone. Você tem alguma coisa pra mim? Do you got something for me? For you? Tell you what I got. I got a gun, and if anybody thinks they're gonna take it from me, they'd be dead wrong. Quase que eu tô muito. Presta atenção na música. I'd have felt worse taking someone's medication if everybody in that place hadn't been trying to kill me. Gostou da música? Bem sua cara. Assim, eu achei. Tá mexendo uma coisinha só. Por que você tá berrando? Amor, eu sabia que era sua cara. Eu sabia que era sua cara.
Ah, por que adorar? Você tem a mínima ideia de quem a gente é? Você tem que morrer. Nossa. Olha. Sei lá. Se liga um rock, esse solo de guitarra. Pula, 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 vai, pula. Eu não pulo, meu Deus. Serrano, the man of the hour. Had De Silva left this there on purpose as some passive-aggressive message to the CS from a cop who was apparently too scared to go near any real criminals? It was a strange power play. Não tem como escapar da justiça. Eu tô jogando sinuca. E a gente joga. Ai. Então, acho que dá pra baixar essa música aqui no YouTube. Só pesquisar no YouTube. Max Payne 3 Bar Song. Ou quero fazer sexo, tá aqui de novo. O que você acha também? Nossa, é sério, eu errei todos os tiros também. Vem? Vamos fazer pra fora. Eu disse pra cabeça pra fora, você achou que eu deveria colocar a cabeça pra fora. É isso. Oi, moça. É assim que faz certo? Tem que ganhar assim. Você vem correndo e... Acho que eu tô quase conseguindo. Acho que tem mais distância, tá vendo? Você vem correndo. Isso. Viu? Eu sou muito sem graça, né? No shooting! Por favor, amigo! No! Relax, soldier. Agora sim, tá? You're American? Oh, jeez, buddy. Am I glad to see you? Agora sim, esse jogo tá legítimo. A sonora é maravilhosa. I've been coming to this shithole town for the last 5 years. It's like a fucking insane asylum. But it's got the cheapest pussy in the world. Fuck me. I mean, You're in a cat house in the slum, pal, doing who knows what. I'm a businessman, bro. And they were fully legal in this country. I think. And I know how to tip, all right? It ain't my fault, man. It ain't my fault. Don't judge me, all right? Have a nice day. Você correndo de cuecas e meias pela favela. Jesus, what a fucking creep. Como se você fosse parando com alguma coisa. Gosto disso, quando você tenta abrir uma porta. Point. Perdi o lixo. Gol! Filhos de algum. Filhos de algum. Só com uma bala perdida. Invencível.
Você viu? Nossa, você viu? Ele tá cuspindo sangue, mas ele não morre. Eita, Jesus. Deixa eu ver o dia. Consequentemente, 8 de anos só que eu programa. Eu já lá para o lugar tudo isso. This is how we do. Você achou a música pra baixar? É bem facinho, você acha no YouTube. Procurei uma vez, babado. É o gringo! Ah, não sei! Tô vendo porra nenhuma! A gente desce ou não? Foda-se! Isso aí já é, não vale a pena não. Tá certo. Tá certo. The fireworks display was clearly in my honor, making sure everyone knew to roll out the red carpet for their surprise guest. Até os fogueteiros dessa história. I was walking into another not-so-welcome party. These hoods didn't look like Commando Sombra. Not that I was gonna get picky. This was clearly their turf, and I just shot up their favorite skin joint. Ok, mais alguém? Não? Obrigado. Como sempre. Never fucking shack. What's he rocking roll? Jack. Shack. Tem mais? Mas ninguém não tem. Tá. Ô, caramba. Whoa! As 2 vezes não acertam nada, pelo amor de Deus. Deixa eu ver essa arma que tá dando. Consegui ver essa arma agora. Ai, droga. Ok. Oi, moço. Tchau, moço. Nossa, moço. Não ligo não. Tô dançando aí, fica. E aqui?
seu cuzão! Morre de sede! I was getting nowhere fast. The cold turkey was messing with me, like I was looking through another man's eyes. I needed to focus. Yet more thugs whose Christmas card list I wouldn't be on. This wasn't Commando Somber real estate. I had to keep moving. I could hear a woman screaming. I thought I'd found Fabiana, but instead I'd stumbled across some testosterone fest. A bunch of young punks with guns killing time the only way they knew how. Nova Esperanza wasn't exactly a dinner and movie kind of place. I recognized the hoods who jumped me earlier. I was trying to decide whether to crash this party or turn back, when my natural grace and finesse made the decision for me. Boa. Uhul. Tem mais. Tem lado. Discordia no morro, quem escreve vem se atirar. Notícia de jornal, hein? Oh, porra! Olha, o cara tava certo. Ele abriu a porta falando, agora está fudido. Não mentiu. Esse é um homem que honra a sua palavra. Tá morto, porra! Uma atira aqui embaixo. Uhul! Tem mais? Ali. Oi. Filho da puta, de novo, eu tava esperando ele dessa vez. Agora, eu não consigo ver o cara que atira em mim. É muito bosta. Pega isso. Eita, eu consegui acertar a janela.
A jugular! Nossa, foi terrível, mais horrível, vai. Vamos nessa, vamos fazer isso! Sai daí, mano. Pelo amor de Deus, me dá cobertura! Todos. Eita Deus do céu, os caras são muito bons. Meu Deus, está vergonhoso. Isso está vergonhoso. Ah, ele me atingiu, cara. Nossa. Porra, não faz isso, Max. Você tem que se cross pra trás. Ai, merda, ele deu no peito. Não. Filho da puta. Mano, que essa parte tá complicada. O que eu faço? Bom, primeiro tem que pegar isso. Não consigo sair por aqui ainda, então. Merda. Você tem a mínima ideia de quem a gente é? Não vamos dizer a ninguém. Porra. Tá morto, porra! Me corre, porra! Ih, cadê eles? Oi. Tchau. Olha, plantinhas. Você não vai ver nada. Pode ver. Opa. Fantastic. Eu acho uma bala, mano, sei lá. Fabiano's market value is falling by the second. I had to get to Serrano before he dumped his stock. Vamos. Ok, acho que agora eu posso.
These bastards look different, tougher, more capable. They didn't look like Serrano's boys, but I could tell I was moving up the food chain. I hoped Fabiano wasn't going to be served up come feeding time. I was running the risk of becoming too clear-headed. Aqui, ó. Boa. Boa, Bia. Boa, boa, boa. Obrigado. Say what you want about these hoods. They knew more about branding than a Madison Avenue art director. Tropa Z. Looked like Nova Esperanza had a civil war to add to its long list of reasons not to visit. Tá morto, porra! Oh. Vai me pegar de jeito. Ok. Aí, seu filho da puta, você não vai dar na Liga no samba. É bem samba. Vai voltar pra casa meu palitozinho de madeira, seu filho da puta! O delegado entende, o samba é forma de ação. Poeta não vive sem samba, samba não vive sem poeta. Ok. Já fez um bom, nós vamos. Fecha. Boa. Ai, meu Deus! Olha! Soccer had gotten Claudio away from the favela, but it hadn't gotten him far enough. I couldn't imagine his death had done much to boost the CS's approval ratings in that part of town. Sim, sim. Eu... Isso é tudo que você tem! Estamos nessa juntos! Arranque esse maluco! Fogo! Ouch. Oh, ela não só de novo. Não sei se tem uma versão pra mudar. Giovanna, charity worker and socialite. Work with the poor and play with the rich. You try to live in two worlds. Eventually you're gonna get your life ripped apart.
Ah. Mano, morre! Consigo te ver? Você vai me pagar! Agora você me deixou furioso! Como é que é? Seu desgraçado! Agora você me deixou furioso! É uma criança, pô. A cerveja do mundo. Até tem umas propagandas de cerveja, né? Que dá certo, né? E essa música então? Vamos nessa! Vamos fazer isso! Vamos nessa, vamos fazer isso. Eu que tô sem munição e não sei porquê. Nossa. Bom, não tô vendo. Eita! Nossa, de onde veio? Nossa, acho que o cara tá em cima de mim. O jogo bugou legal. Acho que faltou putaria na música. Porra, desde aqui, mano, sério. Não vai fazer voltar tudo. Mas show. Ele já tem. A putaria não deve estar na música, deve estar em nossas almas. Meu Deus do céu. E agora, mano, quem que me matou? Nossa, aquele cara. Ainda dá pra ver ele. Não, né? Vou te enterrar aqui em São Paulo! Vou entrar aqui em São Paulo? Acabaram as férias! Ok. Ah, era bom. Aventuras e desventuras pelo espaço sideral, meteorando pelo espaço sideral e desventuras pelo espaço sideral, meteorando que decidiu tirar Música fofa, vai. que Deus me deu.
te pegar, juro que volto, porra! Oh crap. Whoa, whoa, whoa! I believe I can. Ow! Tem mais. Parece uma coisa de tropa de balas, não é polícia, né? Encheu o cara de tiro, nem sentiu nada. Olha, acho que eu achei aqui um crack. Crack, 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 crack. Jesus Cristo, o que é isso? O que é isso o quê? This was going to be a safe medical detox. Oh! Só mija? O que é, seu filho da puta? Fica bom. Filho da puta! Olha o gordão com camisa. Tinha que ter um gordão com camisa. Então, lembra quando eu tava tendo aquela crise do Oxy? Passos had told me about this stuff. Oxidado. They called it rust, packed full of healthy ingredients like quicklime and kerosene, cheaper, stronger, and deadlier than crack. Easily marketed to the poor and desperate. All in all, a fine, honorable way to earn a living. Ok. Cigarettes. Fireworks. I couldn't find any clues in this place, so I decided to do my bit for the drugs trade.
Comando Sombra. I was definitely in Commando Sombra territory. If Fabienne was still alive, she couldn't be far away. Ok. Muita verdade. Fecha janelas. Tranquem as crianças, desliguem a TV. Fecha a janela. Eu falei pra fechar a janela. That much security, it had to be Serrano's pad. Since I was in the neighborhood, I figured he wouldn't mind if I dropped in and thanked him personally for his hospitality. It wasn't like he wasn't expecting me. Pegando fogo! Tô pegando fogo! Bom, peguei a parte dourada. Filho da mãe! Eu morri queimado. Ai, nossa. O cara acertou. Bom, vamos sair correndo, vai. Eu acho que se sair correndo dá certo, tá vendo? Eu comecei a pegar fogo também um tiro. Eu tô um tiro nas costas. Ô, Katsu. Muito fogo, muito fogo, muito fogo. Eu me identifico com o cara. Nossa, esse evento tá favelado. Quando você quer que eu morra? Você quer que eu morra? Nossa, vai com uma bazuca. Ok, acho que é isso. Quase. Ah, tem helicóptero decolando ali. Que legal. Ô, filho da puta. Tô com o helicóptero. Por que esse helicóptero, cara? Não tô entendendo. Por que você ia pro helicóptero, cara? Se eu perdesse. Ah, foda-se. Ah, na hora, o Cone? Eu me identifico mais com o Cone do que com os favelados. E aí? I had to hope the king was in his castle. As
As I approached the spot, I could hear raised voices. Then I saw that Marcello had turned up with a suitcase full of money along with Fabiano's sister, Giovanna. I only understood a little, but things were not going well. I wasn't expecting quite so many armed goons, but there was no backing out now. I would just have to act harder than I felt. Put the guns down! Muito boa. Let the girls go. No one needs to die, asshole. Tomar no cu, seu gringo de merda. Vou matar. Don't you kill her! Don't you? Okay. Here I was again, with all hell breaking loose around me, standing over another dead girl I've been trying to protect. We'd only been married a short time. By now, she'd been dead longer than I knew her. I still hadn't really forgiven myself for the motor business, but I knew that was just grief. The insanity that comes with losing the life you had built. Michelle, I missed her with every part of my being. I hated the world for not killing me with her, and I hated myself for allowing this to happen to her and our little girl. But I knew I had to leave town. Excuse me. Max Payne? Somehow, I didn't think he was about to tell me I'd won the lottery. Pô, porra, que muda minha mulher. Olha o tiro me errando por pouco. Uau! If I could get back to Passos. Você pode perder, mas viver. Mas por que você quer que eu perca? Não tô entendendo. Não. Por que eu perca? Por que eu perca? Sem motivo nenhum. Só pra perder. We'd be in a slightly better position to handle this situation. Aqui nós temos sílica. Eu não consigo dessa. Aqui nós temos ninguém. John Doe. Favelado, marginalizado. Você é burguês americano. I couldn't just leave him. Sim, tudo bem. Eu entendo seu ponto, mas eu sou eu que estou forçando. Eu sou o que susta, não o avô que ele é. Não gostei. Agora eu vou voar, se me der licença. Fuck this and fuck you. Concordo. Eita, vermelho. I knew I shouldn't have gone there, and that Passos might have to pay the price for my sentimentality. Sorry, I just had to say goodbye. You okay? I will be once we get out of here. I get the feeling those weren't the only guys DeMarco sent after. Got that feeling too. I started to wonder if my luck was about to run out when I realized it had a long time ago. That's why I was here. Sexy rock and roll. Yeah, the
Good? I'm okay. Peraí. Será que me acerta? Boa! Eu acho que isso responde a pergunta. Pera, a gente tá falando dessa parte aqui ou da parte que eu já passei? Peraí, galera, deixa eu fazer uma coisa. Tem que certificar de algo. Eita! Galera, eu falei, peraí, deixa eu me certificar de algo. Nossa, matou o próprio amigo. Essa daqui é a parte que eu tô procurando? Eu acho que é. Mas eu te mato, cara. Só porque eu tava rolando o show. Mocho bobo. Sabe o que eu faria agora, mocho bobo? Dois policiais tudo isso dá. I'm gonna enjoy watching you. Ouch. Eita! Got the energy for an encore? Let's move! Detective Valerie Winterson. One of my bullets is buried down there with her. I tell myself it was a tragic misunderstanding, an awful mistake. I tell myself a lot of things. All of it crap. The truth was, it was her or Mona. And I made a very bad call. This was one decision of mine I buried deeper than all the others. Saying goodbye is painful. Hey, come on. Hey, wake up. Let's go. There he is. Hey, how you doing? You heard about the thing? $100,000. I'm not fucking around. Not either. You know what? I don't trust Joey. The troops had arrived. Either DeMarco had thrown an army at this job, or he'd put a high enough bounty on our heads to attract every contract-buying scumbag on the eastern seaboard. Yeah, but how are we gonna know who whacked him? Huh? I got hollow points. Yeah, look, we all got hollow points. Look, we'll split the bounty nice and even, all right? All right, fair. That's all. I look like a fucking socialist to you, fool. An aid worker. We'll work it out together, okay? Look, cuz, I'm not giving no handouts. I'm not giving no handouts. Not asking for a handout. We're out here working. Whatever. Shut up. Whatever. Stop shut you say. Right? Just look. Aí a gente faz. E vai fazer. Passos had put some distance between himself and the goons. I meant to Mais follow. uma bala de explode. Cara, eu ia dizer que não era uma coisa. I think it's the hit. That Max Payne. The other guy might be here as well. Where you at? Over by that circular thing. The hit. He's like
Bem, show. Vai lá descansar então. Eu também tô ficando cansadinho. Vou fazer uma saladinha e assistir alguma coisinha com a família. Tá bom? Obrigado por me delegar bastante tempo. Eu cheguei mais cedo, eu também tô jogando mais tempo. Então, tem isso. Tá bom? Cuidado. Nossa, vai ter triste. Vai ter triste. I was pretty sure they didn't have Max Payne. That meant Passos was in another bind. To keep Passos alive, whoever they thought he was. Plots here weren't cheap. I'd take a freebie. Tá bem grande. Look, man, just be cool, okay? Be cool. Don't tell me to cool. You Max Payne? Who? Hey, fucking phone. Whatever. You're Max Payne. I thought he was fucking Max Payne. Confusing, huh? Hey, you make one more move, and this guy, whoever the fuck he is gonna get fucking dead. Look, man, give yourself up, and DeMarco might have a change of conscience, huh? Might grant you one last reprievement. Ain't no reprievement gonna be found otherwise. I don't even know who he is. You think I'm playing around Breathe, here? man. Just breathe. Chill the fuck out. Think about it. Easy, easy. Breathe, man.